kwenziwa ntoni emrhabulweni. And it became so easy xa ndibona okokuba unayo nento ethi uThixo in the midst of adversity. Ndayowa kule ncwadi kaJoshua ibifunda apha. I will have something to say about it later on. Le ncwadi kaJoshua chapter 3 verse 1 to 17. Later on I will make some reflection on it. So I thought, let me explore briefly umrhabulo. Umrhabulo bhuti wami, it is a political term born out of struggles zabantu balapha eSouth Africa. It's a term when I was looking kuthiwa those that were in Robben Island and the exile community, they coined this term umrhabulo. But it was not enough for me okokuba ndithi abantu therefore understands umrhabulo. So kuthiwa it's a deep, thoughtful, often it's a political or a philosophical conversation or discussion among comrades. This phrase, kuthiwa umrhabulo, it's often informal, but you are addressing very serious issues. Kuthiwa xa uze emrhabulweni, you come to learn something. Xa uze emrhabulweni, you come to sharpen your understanding of the social issues zale ndawo usuka kuyo, zale community usuka kuyo. That is basically umrhabulo. So ndacinga okokuba how do we then align umrhabulo in the context of us as children of God? How do we then thina njengabantu bantwana bakaThixo sithi we searching our understanding okokuba kwi challenges zendawo sihlala kuzo, how do we respond to those challenges? Of course, umrhabulo andisi mention okokuba was to politicize because I'm not here for that. That is not for me, but into enziwa ngumrhabulo. Xa emrhabulweni uyayazi okokuba awuzuphuma your understanding about what is going on in your community safana. Yes. What I liked the most in umrhabulo was the fact that it was also to build unity. Ndayibona le nto umrhabulo kokuba committee yalapha ekhaya, you are so brave to choose this term okokuba kusemrhabulweni, because icawe yethu or our church generally, not even the Methodist, it's a church that cares less about what's happening in the community. So ngoku you are inviting us to analyze, to understand, and to respond to those issues. Then the committee is so brave. It's so brave because icawe ezininzi zijonga to their own problem, not to the problem of what is going on outside the community. So umrhabulo generally, if anyone asks you xa uphuma apha ubuphi ubusemrhabulweni, then xa kubuza yintoni umrhabulo, you need to explain ngehlobo ndizamileyo to explain ngalo.
It goes further to say to promote collective understanding. What is the challenge? Athi hayi sinabele bhotolweni asinangxaki. Ubuzo wesibini athi owesibini kunzima. Ubone okokuba there is no collective understanding. So, xa nizorhabula ithi le committee, when you go out here, xa buza umuntu what is the problem, you should have a common understanding of what's going on around you. Because uphume emrhabulweni. Bengabizelwanga loo nto. Ndibizelwe okokuba walking an old journey in a new way. It's a comma for restoration and healing. Ndibizelwe loo nto. Walking an old journey for restoration and healing. Kuthiwa theme exploration. Daxako noma uba ngumshumayeli ithi loo nto leyo you can explore this theme. Ndingumuntu othatha into eBhayibhileni and interpret. Kodwa let me admit Xesibo kokuba the theme yakho, it took me to another world that I've never been to. Because ndizenzele lula ngohlobo lokokuba let me break this theme yakho into two parts. Ndiqale ndithethe about walking an old journey in a new way. Xa ndigqibileyo ndize ku restoration and healing. Because ndizame uyophula okokuba ilingane le nto ndifuna uyithetha. Nithini Gildas xa nithi you want to understand the meaning of walking an old journey but in a new way. Kube khona le nto ithi uThixo in the middle of adversity. uThixo ubonakala njani kwimeko ezingazinzanga, kwimeko ezibuhlungu. uThixo ubonakala ngoluphi uhlobo. Uhambo oludala uluhamba ngendlela enhle kuthetha ukuthi oko okanye you are inviting us okanye this is a call to embrace the wisdom and the experience that you have learned since you became a Christian. Kukuthi le ndlela uyihambayo ayondlela intsha but indlela that many have walked, but okokuba what is the past experience that you can learn and adapt kuyo uqhubeke kuhamba ngayo. So this is that call. Ithi le nto le while you walking this old journey okokuba umuntu othi zawuhamba ngolhlobo no matter if situations are changing anizutshintsha but walking an old journey in a new way. Ithi loo nto leyo makadebe funeka uyazi okokuba kukho space in this journey for new learning along the way. Uzoba ngumKristu obonakalayo okokuba chino uyakhula akasafani nakala xesha engumqonkqozi because uhambo oludala olwanjwe ngabazali bethu. But xa kukho imoment for kaMaligasi yokufunda uyafunda lo muntu and continue to walk. You are calling us to look at that. Uthi masiqaphele loo nto. Walking an old journey, it's a call for renewed focus. Ithi loo nto leyo okokuba ezinto zenzeka around you, you need to renew your focus okokuba you know what, ukuze uhlale ukuze ungaphithizeli, your focus has to be all the time renewed. So that's what it means to walk an old journey.
while you're renewing, you need to check and adjust. Check and adjust. Ungahambi ungamani ujongo kokuba kule kona ndime kuyo ingaba ezinto zenzekayo is it not for me to check and adjust. Ithi lento le walking an old journey in a new way. Ithi lento le amakhathebe, you must also be open for new perspective kule ndlela yokholo. Funeka uyazi okokuba ayikho na indlela yokujonga izinto ngemehlo elitsha. Maybe okanye Wesley Guild kwezinye indawo imile ingayi phambili ingayi mva. Maybe it's because we're not open for new perspective. Yes, the journey is old. We didn't begin this way. Iqalwa ngasithi le Wesley Guild. Maybe okanye imile nje kwezinye indawo endingazaziyo. It's because okokuba asifuni ukubona the new perspective, new approach in your faith. Oko wawuvela nto okokuba kukholo lwakho awufuni new approach to your faith, not to your own faith. I'll dwell deeper later on. Kulomba when you faith as we go. Walking an old journey in a new way is to also to interpret past belief. Ujonge mfokaso zosiwe izinto ubukade ucinga kokuba zinyaniso uthi reinterpret them. Because you need to walk this old journey but in a new way. Ukokuba awuyenzi loo nto leyo uthi lento nandiyive ithethwa ngubrother Mani 10 years ago, can I reinterpret it now? Dijongo kokuba the current material condition zithini about this thing. That is walking an old journey in a new way. Kutwa, you are reinterpreting the past belief in light of the new experience. That is the meaning and the call of walking an old journey in a new way. Because in light of new challenges, can I still go with this thing? Sigasa we COVID up. We have to do exactly what I'm talking about. We have to interpret our understanding of ingaba the current condition as it in light of the new challenges. Then of course, people came with different creative way about how do we move forward. Walking an old journey in a new way. It means ngaba ayithi khugula yonke into. Ithi keep what you know. Gcina lento ikugcinileyo kwazi utho kule ndawo. Kodwa remain open for new learnings along the way. Ugcina lento ikugcinileyo kodwa uyazi ukuba uba kukho into entsha I have to learn. We have the land of your own Christian development, not for anyone else. Yabona ke alisungena deep ku Christian development. But kukho iziteji zokukhula komuntu, amanqanaba okukhula komuntu. Kuthiwe infancy uyazalwa lo muntu lo. Abe toddler, abe teenager. Maybe basiyafuna sithi youth, adolescent, whatever you want to call it. Abe adult. So it development leyo. Nalapha ebuKristwini ke I want to believe ukuba for you to check yourself ukuba ume ndawoni kukhula komuntu kule ndlela uyihambayo. You need to ask yourself ukuba njengoba ndihamba le ndlela, if I can use kwezi stages or the development yomuntu, infants uyazalwa ube toddler,
nalapha ecaweni I believe same applies. Umuntu uyafika apha egildini kuthiwe uzaba ngumqonqosi. Uyafika lo muntu lo. Ankonkoze kuthiwe siyakunxiba namhlanje. Nalidayi nantsimbasa. Meaning that ukwistage esohlukileyo kunesi stage besisithi okubesisithi ukwistage xa kuthiwa ugqibonxiba. Meaning that ngoku uvice abaza treated differently ngoku. Vice umuntu ogqibonxiba usuppose umtreata different kunala xesha ebesanqonqosa. Because basically there's supposed to be a natural development kukholo lwakhe. Kodwa uhamba lahambayo ndiyavuya okokuba ndithethe ndibona abantu abasanqonqozayo abakoluhambo ludala kodwa ngoku funeka bejonge indlela entsha yohambo lam. Ndifuna ukuthi bantwana bam nihamba uhambo oluthi kule ndawo kuyo laa mpilo uzawunxitywa ngayo uzuyazi okokuba kukho into entsha efanele uba kuwe iqalisa untsuku. Laa mini uzawunxitywa ngayo uzuyazi okokuba the old journey ngoku I'm beginning a new step. Uzuyazi okokuba uqala into enjalo. So that's what it basically means. Okokuba you need to ask yourself, makade okokuba from la gilda ngandinxitywe ndiyo, have your faith matured? Ingabe usenguye nalami andiyazi apho kwenzeka ntoni, but I believe it does not apply here. Okokuba kukho abantu that are still the same as they were. I don't think bakhona. I don't think bakhona. But I've seen somewhere umuntu osafana nwa nangala hlobo wayenkonkoza xa nikwiplani hayi ayonto yami le ayonto yami. But I believe asinabo andibhekisi kuni but I believe abekho kule abantu abanjalo. Vice and yale ngolithe ntoni you can interpret ngokwakho and kosho what does it mean. But all I want to emphasize is it's a community walking an old journey for you to be accepted ukuba nkqonkqoza phakathi kwethu. Awuqali into intsha itshe bomini bakho because awukanxibi. The moment ukunxiba uzuyazi ngokokuba uyafana nomuntu wonke olapha egedini. Akuzuthiwa kuwe xa kufanele kusetyenziwe kuthiwe hayi usemtsha, hayi usemtsha. You need to understand ngokuba ngoku uqalwa uhambo oludala kodwa ngoku sifuna ihlobo elitsha ozawuhamba ngalo. Andinoyikisi bantwana bam kodwa injalo. Ngenxa yexesha let me skip ndiye ku-restoration and healing. Ndizohlala phantsi ndiye ku-restoration and healing. I will align this to what Usisi was reading here. Ndidibanise nale nto ubusithi uThixo in the middle of adversity. Ndizidibanise zonke ndiqhoboshe ndihlale phansi. Sifunde encwadi kaJoshua chapter 3 esinika i-location of the event okokuba abantwana bakaIsirayeli